Pozdrav svima i dobrodošli u sezonu 2 na mom YouTube kanalu. U prvoj epizodi nove sezone predstavit ću vam Smart TV Box koji mi je nedavno, zahvaljujući Gearbestu, stigao iz Kine. Međutim, nemojte da vas ovo zavara jer ću se potruditi da budem maksimalno objektivan i iskren tokom ove recenzije. Pa počnemo sa kratkim unboxingom koji će nas detaljno upoznati sa sadržajem ovog paketa. Što se tiče samog uređaja, reč je o verovatno i najjeftinijem Android TV boxu koji na Gearbestu možete kupiti sa cenom od samo $22. Iako mi ime brenda ne zvuči poznato, sam izgled ovog uređaja će velikoj većini vas biti vrlo dobro poznat budući da je reč o jednom od mnogobrojnih klonova standardnog TV box dizajna koji koriste i svi ostali brendovi. Ovo ipak ne mora biti mana budući da ćete na uređaju pronaći sve što je potrebno za povezivanje. Pa tako na jednoj od stranica možemo pronaći čitač SD kartica kojem društvo prave čak 3 USB konektora. Okrenemo li pozadinski deo pronaći ćemo još jedan USB, dakle ukupno 4 komada. Zatim SPDIF konekciju za analogno povezivanje sa surround sistemima, kompozitni izlaz za starije televizore, HDMI u 1.4 verziji kao i Ethernet port za sve vas koji volite da streamujete multimediju u maksimalnom kvalitetu. Kada je ostatak pakovanja u pitanju, tu su još daljinac, HDMI kabel i adapter za struju. Sam daljinac je vrlo lepo dizajniran sa smislenim rasporedom tastera, ali se kvalitetom izrade ne može baš pohvaliti. Koristi AAA baterije, ali njih ne dobijate u paketu. Za HDMI kabel mogu reći samo da je prekratak, ali bolje išta nego ništa. Nakon što ste sve povezali i podesili, prilikom uključivanja dočekat će vas custom launcher koji se danas već uveliko koristi ne samo na ovakvim uređajima, već su ga prisvojili i neki domaći brendovi na vlastitim Android televizorima. Sada stvari postaju zanimljive, a tiču se samog uređaja i konkretnog hardvera u njemu. Umjesto nepotrebne trke sa jezgrima i radnim taktovima, kineski proizvođači su počeli malo više da se bave samom optimizacijom softvera. Ovo se u praksi ogleda u činjenici da jedan prastari chipset iz 2012. bez ikakvih problema reprodukuje 4K video sadržaje enkodovane u HEVC formatu. Također, ono što je kod ovog TV boxa sjajno je da dolazi sa nekoliko predinstaliranih video aplikacija, pa ga ne morate čak ni povezivati sa vašim Google nalogom i tražiti iste na Play prodavnici. Još jedna stvar koja mi se poprilično svidjela je mogućnost automatskog prilagođavanja ekranu televizora ili monitora na koji je uređaj povezan. Ovo kažem zbog toga što sam box testirao na HD Ready, Full HD i 4K Ultra HD ekranima i svuda dobio punu podršku za native rezoluciju prikaza multimedije. Ono što je ovdje zanimljivo je da se interfejs uređaja uvek renderuje u 720p rezoluciji kako bi se uštedjeli resursi ove vrlo slabe platforme. Dakle, optimizacija. Tokom čitavog trajanja ovog testa i bezbroj prežvakanih 4K video fajlova, uređaj je ostao umereno hladan na dodir. Kako ovako nešto nisam baš očekivao za ovaj novac, odlučio sam da ga otvorim i bacim pogled na PCB. Malo je reći da me je pasivni hladnjak na chipsetu vrlo pozitivno iznenadio. Također, u isto vrijeme sam primetio i da unutar kućišta nema izdvojene Wi-Fi antene. Međutim, i pored toga što je ista integrisana u samu štampanu ploču, speed test je prikazao rezultat koji je u potpunosti odgovarao mom internet paketu, što zaista nisam očekivao od ovako jeftinog uređaja. Dakle, što se tiče zagrevanja i Wi-Fi konekcije, čista desetka. Naravno, ima ovdje i stvari koje mi se nisu dopale i jedna od njih je prilično i značajna, ali samo pod uslovom da posjedujete 10-bitni HDR televizor. HDMI konekcija se ovdje reklamira kao HDMI 2.0, ali je ipak reč o 1.4 verziji koja dozvoljava maksimalni prikaz Ultra HD rezolucije u 30 Hz osvježavanju i što se tiče boja samo 8-bitnu paletu. Ovo smatram najvećim propustom budući da uređaj besprekorno reprodukuje 10-bitne video fajlove što ste i ranije u testu mogli primetiti. Od promašenih funkcija naveo bih još jedino i cast funkcionalnost koja na papiru zvuči sjajno budući da koristi nativne Android protokole, ali je u praksi narušena gomilom artefekata i ogromnim kašnjenjem u prikazu. Sve u svemu, moj utisak je vrlo pozitivan.
uređaj radi vrlo brzo i responsivno, multimedija mu je jača strana, toliko jaka da ponekad čak i prevaziđe hardver koji je ovde ugrađen, pa budući da mu je ovo i glavna namena, greške nema. Uzmite u obzir da je u pitanju najjeftiniji model koji se trenutno može kupiti i eto vrlo jasne preporuke za sve vas koji želite pametni Android TV za šaku dolara.